Açmadın, sıkıntı olmasın sonra. Olmaz. Bir şey yaşanacaksa zaten yaşanıyor Firuze. Engellemeye çalışmaktan vazgeçeli çok oldu. Boş ver. Hadi ye. Hadi. Uçabilmek ister miydin? Ne güzel olurdu be. Oradan oraya süzülürdüm. Sen? Sen ister miydin? Çok isterdim. Göçebe olurdu muhtemelen. Ait olduğum yuvayı bulana kadar oradan oraya durmadan uçardım. Ama tabii kanatsız bir şey uçamaz. Bizim uçmak için kanatlara ihtiyacımız yok. Hayallerimiz olsun yeter. Neymiş senin hayallerin? Sanki bilmiyorsun ha. Ya olsun. Dinlemek hoşuma gidiyor. Önce o sana söylediğim mikrofonu alacağım. İnternette araştırdım. Biraz pahalı ama para biriktirirsem ikinci el alabilirim. Zaten sözler hazır. Onlar sende. Beste kısmında güveniyorum kendime. Ya, ilham geldiğinde iyiyim biliyorsun. Sonra bir şarkı kaydedip internete koyduk mu gerisi çorap söküğü gibi gelir zaten. Senin hayalin ne? Ben sadece sabahları beni gördüğü için yüzü gülen, varlığıma şükreden bir aile istiyorum. Sabahları gözlerimi daha tam açamadan bana günaydın desinler. Hani filmlerde olur ya, böyle bütün aile kocaman masanın etrafına toplanır. Anne evladına yedirdikçe yedirir. Çocuk istemez nazlanır. Ben sadece yemeğini tek başıma yemediğim bir gün hayal ediyorum. Ben ne güne duruyorum burada? Yiyorum ya işte seninle. Saat kaç? Derse geç kalmayalım. 15 dakika kalmış. Kalk kalk. Dikkat et. Aa, bu ne? Aç. Nasıl aç? Benim mi? Senin. Zor uyanıyorum demiştin ya. Çok iyi düşünmüşsün. Nasıl oluyor bu? Zaten bu sesi duyup uyanmamak herhalde mümkün değil. Tamam. Her sabah çaldığında artık sana diye uyanacağım. Duyduğunda da beni hatırlarsın. Duydukça. Ben seni böyle hiç unutmam ki. Aranızda divan edebiyatı şairlerinin acı güzellemesine örnek verebilecek olan var mı? Söyle Çiğdem. Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun eserine örnek verebilir miyiz öğretmenim? Tabii, çok da güzel olur. Hatta Fuzuli kendi eseri olan Mecnun'la aşk acısında yarışmış. Mecnun'un adı çıkmış. Gerçek aşık benim demiştir. Arkadaşlar, aşktan korkmayın. Acısı güçsüzlükten değil, yücelikten gelir. Teşekkürler.
Ne oldu, neye takıldın? Ya iki kaynak birbirinden farklı anlatmıştı. Onu... Sen nereden anladın bir şeye takıldım? Bir şeye takılsan ya da bir soruyu çözemesen parmağınla boynunu kaşıyorsun. Ay yok canım yok. Aa yapıyor muyum gerçekten? Sen beni mi izliyorsun? Çalışıyorsun diye bir şey demiyorum, susuyorum. Ama kalbim susmuyor. Yani bir Galata Kulesi olmasam da ben de gözlerimle seviyorum, ne yapayım? İyi tamam. Dağıtma dikkatimi. Hadi kalkalım artık. Bir çay daha içmez miyiz? Alper kafenin bütün çayını biz içtik zaten. Hadi. Kahve? Pardon. Hesabı alabilir miyiz biz? Kalkacağız yani, sen ısrarcısın. Ben bizimkilere haber vermedim. Beklerler beni. 1 dakika. Senden sadece 1 dakika istiyorum. Ne oluyor? 30 saniye. Tamam. Hemen geliyorum. Sağ olun. Teşekkürler. Elinize sağlık. Tamam. Hadi gidebiliriz. Ne o? Bir şey değil ya, tamam. Bu bir şey değil. Alper ne Abi, oluyor? şey- Lütfen. Ay Alper Çok güzel. Biliyorum. Ama senin sana ihtiyacın yok. O yüzden bu bende kalacak. güzelmiş. Sen güzelsin. Hadi çabuk. Tamam. Of. Bıraksaydım ben seni taksiye. Şimdi gideceğiz. Ha Firuze, otursana ya. Bir şey soracağım sana. Şimdi ben Nilgün'ü şöyle güzel bir yere yemeğe götürmek istiyorum. Ama maaşı da masada bırakmak istemiyorum. Şimdi birkaç yer baktım ben. Abi tahmin ettiğim şeyi mi yapacaksın yoksa artık? Tabii neredeyse 1 yıl oldu. Yani kız da adını koymak istiyor. Aferin sana abim. Benim canım abim. Ama ben dedim, yani Firuze okulunu bitirmeden, Ömer de üniversiteye geçmeden evlenemeyiz dedim. Sana ne ya? Biz bakarız başımızın çaresine. Sen evleneceksen evlen. Olur mu canım öyle şey? Yani bizim ailemizin bazı gerçekleri var. O da bunu biliyor. Sen aşık mısın bu kıza? Yani seviyorum. İyi bir kız, terbiyeli bir kız. Aşk diyorum abi. Aşk. Aşk. Ya sen ne anlıyorsun ki aşktan gelmiş bana burada ahkam kesiyor? Sebebi yoktur ki aşk. Yani böyle gözlerine baktığında kendini unutursun. Çok utanırsın ya mesela ama neden utandığını da bilmezsin. Aşk. Aşk? Film izlemiyor musun sen ya hiç? Yo ben izliyorum film. Allah Allah ben de burada oturmuşum edebiyat öğretmenine aşk anlatıyorum. Saçma değil mi biraz? Nereye ya? Ne oldu?
Ben gideyim de biraz yukarıda aşk nedir ona bakayım. Çalışayım biraz. İyi olur. Değil mi? Aşk çünkü. Aşk. Alo. Uyuyor muydun? Yok, çalışıyordum. Tahmin etmiştim. Firuze, bir kapıyı açar mısın? Niye, ne oldu ki? Aç sen aç. Hadi kapatıyorum ben. Abi ne oldu bizim tostlar? 2 dakikaya çıkıyor. Oğlum şunu köşedeki masaya bırak. Tabii babacığım hemen götürüyorum. Oğlum boşuna uğraşma, sana buradan bahşiş çıkmaz. Sen öyle san. Çaylar, tavşan kanı bunlar. Kızım iyi ki geldin sen de. Ben bir limon alıp geliyorum. Hemen tezgahın yanında. Tamam. Mehmet Yavuz İstanbul Emret Komutanım. Oğlum. Memo! Mehmet abi. Vay benim kardeşim ya. Mehmet abi. Oğlum sen nereden çıktın? Abi dur ben de sıra. Tamam. Kardeşim benim. Abi hoş geldin be. Hoş bulduk kardeşim benim. Gel bakayım. Oğlum senin gelmene daha 10 gün yok muydu? Geldik oğlum işte. Hem ben kardeşimin kız istemesini kaçırır mıyım? Kaçırmazsın tabii. Babacığım. Hoş geldin oğlum. Mehmet! Hoş geldin. Hoş buldum. Çok özlemişim. Hepinize. Hadi gel. Hadi. Hadi Gel oğlum. gel otur gel. Gel oğlum gel. Gel canım benim ya. Gel şöyle. Ben abimin yanına otururum. Gel bakayım. Gel gel. Oğlum Abim benim. Hoş ne geldin. harika bir şey oldu. Nasıl bir sürpriz oldu bu ya?
Abi ne gülüyorsunuz? Ne? Helal oğlum helal. Gülmeyin abi ne gülüyorsunuz ya? Her şey o kadar güzel olmuş ki durduramıyorum kendimi. Belli. Afiyet olsun. Eyvallah. Hep böyle kalacaksınız tamam mı? Böyle yan yana, nefes nefese. Kardeşlik kan bağıyla olur derler ama işin aslını hiç kimse bilmez. Kan bağı olmayana da kardeş demek, kalbinde taşımak. İşte en zoru budur. Siz kardeş olmanın da ötesinde birbirinizin kalbisiniz. İşte bu yüzden çok şanslıyız zaten. Sen bize bir hayat bağışladın Muhsin Baba. Biz ne yaparsak yapalım sana layık olamayız. Asıl ben sizin hakkınızı ödeyemem oğlum. Evlat olmak kolay mı? Hem de böyle pırlanta gibi birbirinden güzel evlatlar. Allah'ıma bin şükürler olsun. Sayenizde baba oldum. Yürü be Muhsin baba. Yürü be. Mehmet, benim bir işim var. Gitsen bozulmazsın değil mi? Zaten buradasın artık hep. Eyvallah. Abi, büyümüş müyüm? Nasıl? Ha? Mehmet abisi büyümüş mü? Ha? Büyümüşsün lan büyümüşsün. Yakışıklaşmış mıyım? Abicim yakışıklılaşmak ne biçim bir kelime ya? Oğlum senin abin edebiyat öğretmeni ya. Pardon. Mehmet. Oğlum yok mu askerlik anısı falan ya? Var baba ya var olmaz mı? Oo, aksiyon da vardır abi şimdi. Anlat biraz var ya. Hadi ben kaçtım. Hadi kızım dikkat et kendine. Görüşürüz Allah'a abi. emanet ol. Görüşürüz. Sen şimdi bırak aksiyonu. Şuradaki kutuyu aç bakayım hadi. Bana mı bu? Ha? Bana mı? Evet oğlum aç. Aa. Oha! Abi sen ne yaptın ya? Baksanıza şunlara. Ya sen var ya abilerin kralısın kralı. Ne mi oğlum? Bunlar pahalıdır ya. Sen niye böyle bir şeye girdin ya? Ya buradan alırsan öyle de işte tanıdıklar sağ olsun. Hallettik bir şekilde. Sen dert etme oğlum orasını. Abi üzümü niye bağını sorma işte ya. Öyle mi yapayım beyefendi? He. Ben biliyorum onun derdini ya. Neymiş benim? Oo! Bu da benim en sevdiğim. Eyvallah kardeşim benim. Eyvallah. Baba bunlar da yani müşteriler için ikram Oğlum niye falan. zahmet ettin ya? Sen geldin ya o bize yeter oğlum. Oğlum senin gelmen yetti bize. Ne yapardın? Ya ne yapardın? Bak sana ne getirdim. Ne? Nasıl olmuş? Bir şey desene. Nasıl olmuş? Yok sen beğenmedin. Tamam canım. Herkesin damak zevki aynı olacak diye bir şey yok. Yeme istersen onu. Şaka yapıyorsun değil mi? Aşk olsun. Gerçekten sen mi yaptın? Evet. Bir gün belki bana da öğretirsin. Yani... Belki bir gün. Alper. Çok durmasak burada. Bir de ben fazla da kalamayacağım. Zaten finallerim başlıyor. Çalışmam lazım benim. Tamam, tamam. Affedersin. Merak etme. Etli sarmadan başlarız. Çünkü bu ustalık ister. Alıştırma yaparız. Firuze. Ne oldu? Nereye koşuyorsun böyle ya? Geldiğini gördüm de eve girmeden yakalayayım dedim. Bir şey mi oldu? Ha, yok bunu verecektim de.
Mehmet ya ne gerek vardı? Senin gelmen yeter zaten bize. Firuze taşı değil mi bu? Görünce sen geldin aklıma. Evet ya. Çok güzeller, teşekkür ederim. Aynı senin gibi. Sade ve bir o kadar canlı. İnsan fark etmemek için kör olmalı. Biraz kapının önünde oturalım mı? Hani böyle eski günlerdeki gibi laflarız ha? Çok isterdim. Çok da özledim seni ama ders çalışmam lazım. Ama yaparız. Buradasın nasıl olsa artık başka zaman. Tabii canım. Teşekkür ederim hediye için. İyi geceler. Rica ederim, iyi geceler. Evet. Senin bu durum daha ne kadar devam edecek? Ne istiyorsun? Sorumlulukların, mecburiyetlerin olduğunu hatırlamanı. Sana söyledim. Daha fazla böyle devam etmeyeceğim. Sıkıldım deyip bırakıp gidemezsin ki. Oyun değil bu. Bence fazlaca mola verdin. Yarından itibaren tekrar görevine devam edeceksin. Etmezsem? Öyle bir seçeneğim yok. Sonuçları sen de gördün. Firuze. Firuze. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3... Koş Firuze koş! Koş Firuze! Firuze. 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 Abi, Firuze. abi uyanıyor kalk. Firuze. Şş, abi. Firuze. Canım kardeşim. Tamam geçti. Ne oldu ya? Kızı vermiyorlar mıydı sana rüyanda? İyi misin? İyiyim iyiyim. Abicim hadi. İyiyim. Bak saat kaç oldu? Çıkmamız lazım. 9 oldu saat. Hadi. Tamam. Tamam hadi. Tamam. Ya ben hayatımda bu kadar miskin damat adayı görmedim abi. Hadi çabuk. Tamam tamam. Çabuk. Tamam. Vay benim yakışıklı kardeşim. Gel bakayım buraya. Şu kravatını düzeltelim biraz. Olmuş mu? Olmuş ama şu kravatı biraz düzeltelim. Ha? Tamam mı? Bak kapıya bak. Ah bak kapıya bak. Of kapıya bak. Firuze hadi. Tamam geliyorum. Hadi. Baba hoş geldiniz. Hayırlı olsun oğlum. Teşekkür ederim.
Allah damat. Abla hadi. İnşallah. İnşallah baba. İnşallah. Biz çıkmıyor muyuz? Abla elbise çok yakışmış ya. Güzel kardeşim benim. Çok güzel olmuşsun. Heyecanlı mısın sen biraz? Yo heyecanlı mıyım? Heyecanlı Benim öyle mi gözüküyor? Şimdi Nilgün'ün annesinin adı Fatma mıydı, Fatoş muydu? Fatoş. Tamam. Hı hı. Nasıl insanlar acaba, çok merak ediyorum. Yani birkaç kere telefonda konuştuk annesiyle. Anlayışlı birine benziyor. Babası da komiser emeklisi. Öyleler. Ama zaten Nilgün çok iyi kız ya. Ailesi de onun gibidir. Evet evet. Olmuş mu? Oldu. Ha tamam değil mi? Ya ben anlamadım ama biz niye hepimiz aynı giyindik? Oğlum hepimiz Muhsin babanın oğluyuz. Bırak da olsun bu kadar. Hadi çıkalım hadi. Evet geç kaldık. Hadi çıkalım. Hadi. Ha, çiçekleri aldın mı? Akıl mı kaldı ya? Çiçekler. Çikolatayı da al. Evet burada orada. Yüzükleri aldın mı yüzükleri? Oğlum asıl yüzükleri aldın mı? Yüzük bende ya bir dakika. Yüzük bende canım. Yüzük bende bir saniye. Ne yaptım? Yok. Burada değil ben. Düşürdüm mü yüzüğü ya? Yüzük nerede? Hah burada. Ah, burada ya hadi, yüzük. hadi. Burada tamam. Yüzük burada, çiçek burada, çikolata burada. Evde burada. Hadi bakalım. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Buyurun. Bunu babanızla da konuşmanız gerekiyor. Kaan'la tanıştırayım sizi. İyi akşamlar. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Buyurun. İyi akşamlar. Şöyle vereyim efendim. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Hoş geldin. Buyurun lütfen. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Cümleten hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Nasılsınız efendim? Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Hal hatır sormaya gerek yok. O kadar kalmayacaklar. Hanım damat adayı var mı deyince bir araştırayım dedim. Araştırmanıza gerek yoktu beyefendi. Sorsaydınız söylerdik. Ben sormam kardeşim. Soruştururum. Emniyetten emekli olduk ama hala lafımız, sözümüz dinlenir. Bir günde öğrendik neyin ne olduğunu. Yetimhaneye düşmüş bunlar çocukken. Hepimiz Allah ne yazdıysa onu yaşarız. Önemli olan bu çocukların şimdi ne yaptıkları. Nasıl insan oldukları. Diyene bak. Sabıkalı bir adamı yetiştirdiği çocuklara ne hayır gelir acaba? Baba. Hüseyin Bey. O sabıkalı dediğiniz adamın bir ismi var. Muhsin Yavuz. Kendisi bizim babamız olur. İnsanlar kendi kanından olana ihanet ederken o bize sahip çıktı. O yüzden babama laf ettirmem. Biz izninizi isteyelim olur mu? İsabet olur. Feryat lütfen baba ne olur yapma. Karışma sen. Baba böyle yapma lütfen. Bu iş bitti. O kadar. Anası babası ne ödüğü belirsiz birine verecek kızım yok benim. Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun sen? Gel. Tamam abiciğim. Ne tamam ya, adam bize hakaret ediyor, susup oturacak mıyız? Ömerciğim tamam. Adam ölmüş, anama babama laf ediyor ya. Ölmüş mü? Dalga mı geçiyorsun sen bir de be? Ya, dalga mı geçiyorsun ya? Kaza çıkacak. Gör kızım gör. Kardeşlerinden bile saklamışlar analarını. Sus sakın. Hadi. Bir dakika. Niye susturuyorsun abla? Bırak söylesin. Ömerciğim tamam. Ne olmuş anama ya? Abicim buradan çıkalım ben sana anlatacağım tamam mı? Saklamayın çocuktan. Anası katil de olsa yaşadığını bilsin.